Svako jutro sumnjivamo mišlju da imamo domovinu. To je velika misao o kojoj će zboriti Mija, Neila i Merjem, članice čitalačkog kluba, a potom muzička sekcija izvedbom Zemljo moja. Ima jedna zemlja od Une do Drine. Ima negdje zemlja jedna, plemenita, topla, čedna. Ima jedna zemlja snena, lijepa, nježna, kao žena. Glavu dajem, a kamena jednog ne dam. Sivi su se oblaci nadvili nad Bosnom, kao i u srednjem vijeku, kada je jurišao car Dušan, pa se pokunjen vratio u Rašku. Preživi Bosna i Savojskog, i Latasa, i Karađorđevića, i Dražu, i Miloševića, i ovo će, ako Bog da. Dobro jutro. Dobro jutro, Bosno i Hercegovino. Sretan ti praznik. Najsretnija zemljo. Dobro jutro, Bosno i Hercegovino. Sretan ti dan nezavisnosti. Dobro jutro, moja najljepša zemljo rudara i proletera. Lica izboranih kao hrastova kora, što vade i liju tvoje. Vinogradara, što trgaju tvoje trsje, vršu pšenicu i vrcaju med. Dobro jutro, plemenita državo Bosno i Hercegovino, gdje se ljudi ne razumiju, a govori istim jezikom. Ima jedna rajska bašta u kojoj se voli prašta. U toj bašti ruža rosna. Ima jedna zemlja Bosna